Et war eis wichteg, nodeem mer gëschter, wou et jo awer relativ spéit war, bis mer d'Resultat alleguerten haten, dass mer och eng Kéier eng éischt Analys kéinte maachen. A mär wäerten Iech och herno en Dokument ginn, wou mer och all déi Gemengen dran hunn, wat d'Resultat vun der csv ubelaangt, mat erop A mat erof, mat erof ass e bësse méi schwiereg dës Kéier een ze fannen, wat d'Prozentzuelen ubelaangt, déi mer erreecht hunn. Mer hu gëschter als csv dat beschte Resultat gemat, wat mer bis elo bei den Europawahlen zanter 1979 gemat hunn, wou mer elo bei 37,65 Prozent sinn. D'LSAP bei 11,77, d'DP bei 14,77 an déi Gréng, wat jo och en Novum ass fir Lëtzebuerg, déi zweetstäerkst Partei gi si mat 15 Prozent vun de Stëmmen. Am Nationalcomité, dee virdrun stattfonnt huet, ass eenhelleg gesot ginn, datt dat awer och e grousse Verloscht ass bei deenen zwou aner Parteien, wann een och d'Entwécklung säit 1979 ubelaangt. An dat wäert an deem Tableau, dee mer Iech dono wäerte ginn, wäert Der gesinn, datt De Point de départ war 36 Prozent fir csv, 21 fir d'LSAP an 28 fir d'DP, wéi 1979 éischtmoleg Europawale waren. An ech hunn de Moien an enger Emissioun héieren, wou de Staatsminister gesot huet, dat wieren déi selwecht Resultater wéi 2004. Wann Der deen Tableau awer genau kuckt, dee mer Iech herno och wäerten ausdeelen, d'LSAP hat 2004 22 Prozent an huet der elo 11. Dofir kann een awer net soen, datt déi Resultater sech integral op dat giffe bezéien, wat 2004 geschitt ass. Fir eis ass et awer wichteg, primordial sech mat eis ze beschäftegen. Mär sinn der Meenung, dass d'CSV gestäerkt ginn ass, dass dat sécherlech a virun allem op dat Kompetenzteam zréckzeféieren ass, wat vum Viviane Reding ugefouert ginn ass, dass laang spekuléiert ginn, och bei Äech an Ären Haiser, ob dat déi richteg Strategie wier, déi csv géif fuere fir op e Kompetenzteam ze setzen an net op eng eenzel Persoun. Et sinn och grouss eminent auslännesch sougenannte Politexperte gesot ginn, mär linge falsch an eiser Campagne, mär hätten eis Campagne missten op individuell Persoune maachen an net op de ganze Grupp. Ech mengen, déi sinn op alle Fall Bewise ginn, datt dat net richteg ass. Geet net duer, iergendwou am Ausland Spezialist ze sinn, wann een de Lëtzebuerger System net kennt. Mär sinn op alle Fall der Meenung, datt déi Equipe an déi Strategie als Team ze fueren déi richteg war. Sécherlech huet och dat vum Jean-Claude Juncker mat dozou bäigedroen, datt de Jean-Claude Juncker EVP-Spëtzekandidat war. Awer elo ze soen, dat wier ganz alleng dat Wahlresultat drop hinzeféieren, well de Jean-Claude Juncker CSV-Spëtzekandidat, net csv, mee EVP-Spëtzekandidat Gewiescht wier, ass awer e bësselche mat den Hoer erbäigezunn, dass dat sécherlech mat dozou bäigedroen hunn. Ech wëll, an ech brauch Iech et net ze soen, well et stoung och an Ären Zeitungen, dass gesot ginn ass, oh, dat mam Jean-Claude Juncker, en ass net Kandidat, dat bréngt der csv also guer näischt, well en net hei zu Lëtzebuerg mat op der Lëscht ass. Dat eenzegt, wat mer elo esou agebilt sinn ze soen, wann e mat op der Lëscht gewiescht wier, en hätt mer eng 4 virstoen an da géif et net bei 37,65 duergaangen. Sécher ass och, dass Gambia, déi nach 48 Prozent haten den 20 Oktober, elo an dëser neier Konstellatioun nach 41 Prozent Zoustëmmung hu bei der Bevëlkerung. Ech wëll ganz bewosst soen, et waren Europawahlen, et ware keng Chamberwahlen. Kann een och net dat eent mat deem aner direkt vergläichen, mee awer ass et, an déi Analys hu mer och nach eng Kéier virdrun am Comité gemat, och e ganz klore Message vun de Leit, dass se net averstane si mat deem, wéi dat den 20 Oktober gaange sinn. An dass och do, an ech mengen, et ass jo och eng, ech mengen, et ass d'sozialistesch Spëtzekandidatin gewiescht, déi dat och net ausgeschloss huet, dass d'Leit, wa se an der Kabinn stinn, sech och nach kënnen un dat erënneren, wat am Oktober geschitt war, wou dee Mann, deen absolut déi meeschte Stëmme waren, dass emol keen et fir néideg fonnt huet, mat deem ze schwätzen, wéi et giff mat enger Regierung virugoen, dass dat och sécherlech mat dozou bäigedroen huet, dass verschidde Parteie manner gutt ofgeschnidden hunn, wéi dat, wat sech erwaart hunn. Ech hunn nach leschte Fre Samschdeg an enger Zeitung gelies, et giff nach just drëm goen, Ween der csv den drëtte Sëtz giff offluchsen, ob dat déi Rout wieren oder déi Blo, wann ech awer elo déi zwee zesummerechnen, si komme mer net op d'Stëmmenzuelen, déi d'CSV alleng huet. An engem aneren Tableau, dee mer Iech wäerte ginn, wäert Der och kënnen drop liesen, dass d'CSV esouguer vill Lëschtestëmmen, méi Lëschtestëmmen huet wéi déi dräi Parteien zesummen. An den Aussoe vun de Lëschtestëmmen wéi déi dräi aner zesummen ënnersträicht nach eng Kéier déi gutt Aarbecht, déi vun der Equipe. vun deene 6 Kandidatinnen a Kandidate gemat ginn ass, déi d'Viviane Reding ugefouert huet. Hatt huet net nëmme mat Ofstand déi meeschten Eenzelstëmmen, mee et ass och nach, datt d'CSV et fäerdeg bruet huet, datt dës Kéier d'Lëschtestëmmen emol erëm eropgaange sinn. D'Lëschtestëmme waren e Phänomen, dee bei de leschte Wale bei der csv ëmmer ofgeholl huet, deen dës Kéier massiv an d'Lut gaangen ass, wat och fir eis e Beweis ass, datt déi Strategie, déi mer gefuer sinn, op e Kompetenzteam ze setzen, och déi richteg war an net einfach ee grouss an de Mëttelpunkt ze stellen a vum Rescht net ze schwätzen. Dat, wat eis an der ganzer Saach awer och Suerge mécht, dat ass, datt ee, wann een och frou ass, datt wann ee Wale gewënnt, datt mer awer gesinn, datt eng grouss Partei an och d'ganz Regierung ofgestrooft gëtt. Ech ka mech och erënneren, um Spot vun enger Partei mat engem ganz grousse Mann drop ass et de Staatsminister himself, deen all Kéiers de Schluss geschwat huet, souwuel bei deem Gewisene wéi bei deem Geschwatenen an deene Spotten an de Radioen an op der Tëlee. Da musse mer eis elo d'Fro stellen, Ass dat de siwente Mann vun der DP gewiescht, well hie sech jo och do mat abruet hunn. En ass och op all deene Versammlunge mat opgetratt, war op alle Fall an enger Zeitung ze gesi mat Foto, datt hien do och un deene Wahlversammlungen deelgeholl hunn. Bei eis kann ech Iech soen, mat Ausnam verschiddener vun Iech waren do, vun der Versammlung vu leschten Donneschdeg waren d'Versammlunge presidéiert a geleet vum Viviane Reding an net vum Jean-Claude Juncker, well de Jean-Claude Juncker war op Europatour a just en Donneschdeg hei Ze Lëtzebuerg. Wann ech dann d'Kollegen kucke vun der LSAP, muss ee sech d'Fro stellen, ech hat mer erlaabt ze soen, wéi ech Parteipresident gi sinn, ech géif hoffen, ech géif ni e Resultat ënner 20 Prozent afueren. Ech hat mer elo net kënne virstellen, datt eng Vollekspartei, wéi d'LSAP awer eng war, mat där grousser Traditioun, datt déi nach méi e schlecht Resultat kéint afueren, wéi dat, wat se am Oktober awer gemat hunn. Wann een d'Resultater awer gëschter kuckt, datt se nach bei 11,65 Prozent Gelant ass, ass dat awer eng Fro, déi mer eis stellen. Och wann ee frou ass iwwert säi positiivt Resultat, beweist dat awer och, wat ka geschéien, wann een heiansdo vläit vergësst, wou een hierkënnt a seng Wuerzele vergësst. Virun allem, wat eis do erfreet, dat ass, dass mer éischtmoleg an der Geschicht, zanter 1800 an eppes, wou mer nogekuckt hunn, dass mer stäerkst Partei ze Rëmeleng sinn. Rëmeleng, absolut Majoritéit, Héichbuerg vun der LSAP, idem ze Diddeleng. Ech mengen, de Buergermeeschter vun Diddeleng huet och eppes mat der LSAP ze dinn. An ech mengen, och de Chamberpresident kënnt och aus där selwechter Gemeng. Och do ass d'CSV mat Ofstand stäerkst Partei ginn. Dat ass dat, wat mer och an deenen Zuelen ervirliesen. A wann Der deen Tableau, deen de Serge lech wäert ausdeelen, och gesitt, hu mer an all Gemeng, mat Ausnam vun enger, hu mer eis Stëmmenundeel kënnen an d'Lut setzen a mir hunn e bessert Resultat gemat wéi bei de Wale vun 2009. Do si Resultater derbäi wéi zum Beispill Nidderaanwe mat méi wéi 11,63 Prozent plus, wat awer och beweist, datt dat eng Gemeng ass, wou csv souwisou um Pouvoir war. Et ass jo net, datt do iergendwéi och nach soll Gemengewale mat ofsanktionéiert gi sinn, fir emol an deem Volet ze soen, mee och do ass csv, wat schonn eng Héichbuerg war zu Nidderaanwen, nach eng Kéier ëm 11,63 Prozent an d'Lut gaangen, wat eis och beweist, datt et wierklech Teamekipp war an déi Teambuilding, déi mer gemat hunn bei dëse leschte Walen. Dat motivéiert eis och, kënnt Der Iech jo virstellen. Mir sinn, waren ni ganz fort, mee mir sinn awer elo méi, nach méi staark erëmkomm, wéi vill Leit sech dat virausgehalen hunn. An och wa mer alleguerten déi Sondagen gekuckt a gelies hunn an heiansdo och d'Fauscht an der Täsch gemat hunn, wa mer se interpretéiert hunn, datt do och zwëschen deem, wat an de Sondagë stung a wat d'Realitéit ass, wat d'Lëtzebuerger an d'Lëtzebuergerinnen oder d'Wielerinnen an d'Wieler gefillt hunn, datt dat net dat war, wat ëmmer duergestallt ginn ass, datt d'Leit es sat hätte mat der csv, mee au contraire, de Beweis vu gëschter ass, datt d'CSV do gestäerkt erausgaangen ass, mee datt dat éischter bewosst vu verschidde Säiten ëmmer erëm an d'Welt gestallt gi sinn, datt d'Leit net méi wéilte mat der csv virufueren. Mär sinn op alle Fall stolz op dat Resultat, wat vum Viviane Reding a senger Ekipp agefouert gi sinn, a mär wëllen do virun allem och Merci soen, an dat ass enger, enge Leit, an dat sinn de Wielerinnen a Wieler, well nëmme si hunn et fäerdegbruet, dat do Resultat fir csv ze maachen. Wann een insgesamt 292.896 Lëschtestëmme kritt an 148.627 individuell Stëmmen, esou ass dat dach awer en enorme Chiffer. Dee mer do hannert den Nimm vun deene 6 CSV-Kandidate konnte bréngen. An dodrop si mer stolz an houfreg. An dat mécht eis och zouversiichtlech, fir déi nächst Méint unzegoen, wou mer jo och schonn ugefaangen hunn. Mir hate gesot, mir waarden 100 Deeg an da géife mer och deementsprechend eis an der Oppositionspolitik breet maachen. D'Wahle sinn elo geschloen, eis intern Aarbechte wäerte weidergoen, mä mir wäerten och net noginn, och an der nationaler Politik an op all Mësstand hiweisen, deen et gëtt. Merci.